autant lire tes poèmes, celui qui regardera ces films que nous faisons approchera ta poésie. Oui. Tu as la parole. Oui. Alors je vais lire un petit peu au hasard. Un qui vient de paraître dans une revue du Var, donc la revue Test, tiens, t'as qu'à y aller, voilà. Qui s'intitule Corps variable. Parfois, je n'ai pas assez de corps. D'autres fois, je suis en surnombre. Je m'empêtre dans trop de bras. Mes jambes nombreuses vont partout à la fois. Et mes têtes, tournées dans toutes directions, ne distinguent plus rien. Ça se produit de temps en temps, d'époque en époque, quand le corps ne m'appartient pas. Pourtant, le plus souvent, il est peu, plutôt peu. Passe inaperçu de soi-même, sans se prévoir, sans se voir, déjà dans l'au revoir, ne s'appartenant pas encore, certain de n'être jamais là dans la simple présence. Et puis, j'ai ces moments où le corps s'amenuise jusqu'à n'être plus rien. Baudruche, ballotté sur les eaux primordiales, verbe des origines, pur logos, incompréhensible dans l'entendement ordinaire. Mais le plus souvent, tu dérives dans un corps moyen, fait d'os et de viscères, de tendons et de nerfs, de muscles et d'artères où le sang s'accomplit. Corps plus ou moins souffrant dans l'atmosphère hostile et l'inexorable vieillissement des cellules. Chambre de combustion précieuse dont il t'est fait obligation de prendre soin pour sauver l'apparence humaine. Alors, tu fais avec. Tu te fonds dans la foule, profites du soleil, marches sur ses talons, te rebiffes sans plus ni moins que tout le monde, contre toute injustice, toute injustesse, et passes ton chemin sans relever la tête de peur de croiser des regards. Mais voilà qu'une fois encore, soudain, mon corps se dilate, prend des envergures d'étoiles, et mes doigts lumineux saisissent toute chose qui n'est pas une chose, mais la simple totalité dans la simple présence qui résout le monde. Détail. Nous n'avons rien appris, rien acquis de tout ce temps. Limon du passé déposé sur nos vies, obésité de la mémoire. Tu as 20 ans, 40 ans, 60 ans. Tu joues toujours à la haine, à l'amour, à la marelle de l'enfer et du ciel, des mots de la langue sur le bout de la langue, à la marge où se déroule l'existence fantasque des autres, à la marge où scintille l'eau noire du hasard. Tu joues toujours à la toupie, à la tout prix, qui tourne et jette ses reflets ciel et terre, et t'altère et t'atterre plus souvent qu'à ton tour. De passent les jours et passent les semaines, pèsent les jours et poissent les semaines. Tu as 20 ans, 40 ans, 60 ans, poussant toujours le cerceau de l'enfant, le sursaut de l'enfant, rempli du chatoiement des étoiles publiques, petits scandales politiques, effondrements économiques, et ta sphère privée quand tu te mets en boule pour offrir moins de prise au cou coupé du sort. Enfant perdu dans un monde trop grand, trop vieux pour tes quelques années, mal divisé, passé à la sauvette sous les regards inquisiteurs réprobateurs des censeurs et des encenseurs, toujours prompt à te laisser pendre ailleurs, te lâcher prise sans recours, sans secours, et te noyer dans l'eau noire du hasard. Tu as 20 ans, 40 ans, 60 ans, tu n'as qu'un mot à dire, qu'une minute à vivre, et c'est dans cette minute et ce mot que réside le possible de vie pleine, de vie réelle, non entachée par les enfantillages qui saupoudrent toute existence. C'est des textes que je n'ai jamais dit, alors c'est bien. Ils sont nouveaux. Parfois, tu te sens déchet, abandonné dans la ville, papier froissé, ticket d'autobus composté. Tu te sens noyé dans le caniveau, dans son eau saumâtre, où des chiens te flairent sans conviction et te pissent dessus. Tu te sens comme un linge qui pendouille désespéré sur un fil entre deux épingles. Parfois, tu ne sais plus ce que c'est que toi-même, et tu dors en alexandrin, dans une illusion de poème. Parfois, le monde est trop glauque par tout ce qu'il renferme de questions irrésolues quand chaque homme s'entretue. Merci Antoine Simon. Merci Luc Vidal. Merci et à très bientôt. À très bientôt.